Pappini Olélo ....Mu ?! Non mi sa se sotango Pabon, mi sape qui ca E se pahaya Ho vinto! Che mi attacca! La pallina? È un pesce! L'ha sfiorato! Si! Son! Si! No! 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 Che! ma è un po' voce è e maidad dua uh Storta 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 qualcuno è nato storta No io sono nato storta No io sono nato storta No No Che l'ho fatto io Che l'ho fatto io Che l'ho fatto io